Keridos amigos, saludos a todos. Despues de la muerte del Papa Francis el 21 de avril pasado, oy en la Vatikana deskojeron el muevo Papa. Se yama Robert Prevost, ke es el primer amerikano en este posto. Hayırlı uurlu ke seyga para todo el mundo, inshallah. Oy es tambien el 80 aniversario de la fin de la Segunda Gerra Mundial. El Dio ke mos ayegue a ver la fin de todas las gerras, amen. Komo disho John Lennon en su kante Imagine, mos imajinaremos todos los puevlos biviendo en paz. No es difisil imajinarmos. Rogaremos ke se aga realidad. Amen. Shabat alegre a todos.